Horas amanginang, pajupang hitamuse di channel YouTube namion, marhitiaka pikiran nami, na mungkin boy pamorahok kita, amanginang di namangarade hita di jamita pertangyangan, songoni nang di jamita di hari Minggu, si ganuk Minggu. Marhite video naing patol hason nami pikiran nami tu hita, anggiat boy mangurupi hita, taringot tu jamita pertangyangan, imana gabe epistel, di hari Minggu tanggal 6 Oktober 2024 jala turpukta ima na tersurat sian dua Musa bibindu opat mamukamai sian ayat 10 sahat ro di ayat 10 pitu. Amanginang duktakas sujah hami turpuhon jala hupa husor hami. Di pikiran nami onma na mungkin boy mangurupi hita taringot tu pamorahon jamitata manang pamorahon di pangaradiota. Na perjulu denggando na jolo persoaran ni bangso Israel dinaro na sida di partikian ni si Yusuf tu Mesir dangadok persoalan hidup rukun dengan donasida alai mangihut mamuse di partikian marujung ngolu mamuse si Yusuf mergati maaka parao lam torok ma bangsui gabe tubuh maaka perselisihan gabe budak manasida manang rupani gabe hatuban ni bangso Mesir ma nasida dungi mamuse dia kana tinaur ni nasida sahat ma anggu-hangguk nasida tu debata natok tong marningot badanna naung diwarihonna tu akka nenek moyang manang akka opu ni bangsoi na laho bainon na nasida gabe bangso na terpasu-pasu na dipilit bangso na balga dang pas be posisi nasida ditano Mesir songon hatuban anggu-hangguk hinahatsit ni taon nasida nunga sahab be tu debata hotdo di padanna hotdo di janjina hotdo di akka sude nong di hatahon na tu akka opu nasida di joma si Musa sada sian bangsoi na mangulu hidup besar tumbuh di tengah-tengah istana karena dia diambil dari air oleh putri Fir'aun, oleh keluarga Fir'aun dan dirawat sedemikian di istana. Alaidung lambalgai bana lam dibotoi mana masian dia harorona godang makana masa di ngoluna sahat ma tutur puktaun panjauon ni debata tuibana asa borhat mandok tu rajai manjau asa mulak asa dipalowas bangsoi tu tano nani warihon ni debata tu nasida asa rap nasida laho mamuji debata di tano naung di padat tu nasida sudi bangsoi ditongos ma si Musa ditongos ibana marhite diplomasi tangadong kekerasan dang didok tu si Musa parade ma pasukan na balga parangan na balga dapot ma akaraja ni Mesir dungi alo manasida para lohom manasida mang porangi manasida dungi buam maharuar bangsoi sian Mesir tang i didok alai ditonahod do asa borha imana patuduhon huaso ni debata marhiti akana makatai mar diplomasi tu raja parao ditiki asa diloas bangsoi borhat sian tano Mesir alai moloso diloas terpaksa nama aka bukti hagugoon di debata patuduhononna tu bangso Mesir alai ditongos do dalam artian rupani lau mani borhat maho pangido madenggan asa borhat bangsoi nunga tikina be borhat bangsoi ditongos ma disuruh ma si Musa alai diturpuk tau taida ma na nialaman manang ahado na tubuh di roha pikiran ni si Musa. Tu songon sahalak na mangulu di bagasan istana ibana.
Dibotoi mana do karakter ni aka raja-raja ni Mesir. Akana manguluhon bangsa Mesir, maksudna dibotoi mana do kehidupan istana. Bagaimana akan susahnya nantinya berbicara dengan orang-orang ini. Karena mereka akan terus melihat level yang berbeda antara bangsa Israel dengan mereka. Hatuban dang patut makatai dohot akka tuan. Jadi mauldo lahomandok kata tuhalahon. Pasti mauldo berdiplomasi dohot bangsa Mesir, dohot akan manguluhon bangsoi ala tak kiaro pani di ida nasida gabe setaraf bangsa Israel dot nasida songon rat nati noppa. Mereka selalu berada di ras yang paling tinggi. Alani ima umbaina maul si Musa berhat laho berdiplomasi laho makatai ahanarikot. Alai boto imana do songon dia maulna. Jadi dapur rohatta do tong di turpuk tahun bahasa gabe songoni rupani aka alus ni si Musa tukpe di patorang debatado na donganakku doho na urupakku doho patuduho ma aka naung hu patuduho itu ho aka tada na masa di turpuk tahun. Alai saya dong do keraguan di rohani si Musa dang malui mana makatai anggo pasukan rabui do papungun na aledang disuruh debatai mana buam ma parangan na belga buam ma pasukan na belga asa taluhom ma bangsa Mesir raung borhak maho babua ma tona ni debata nakpe perlu taingot ia tona ni debata songo podang si dua baba utajom do isia senjata utajom do isia tombak sian hujur sia sude akka senjata nadong di pertibion tu majom do tona hata ni debata. Tu majom do isian saluhut senjata ni kaparangan. Ido sasitong naneng buanon ni si Musa tu si Parao tona ni debata. Alaidang dirajumi mana do peru pani tu majomi. Dan apalah hibul do peha porsion ni si Musa namar-nida tu majom hata ni debata sian akapodang. Bahwa firman Tuhan lebih besar kuasanya. Perintah Tuhan lebih besar kuasanya dari senjata apapun di dunia ini. Bahkan lebih mematikan dari senjata apapun di dunia ini. Tetapi sebaliknya firman Tuhan bila ditaati dan dipercayai juga akan mendatangkan kedamaian, mendatangkan ketenangan, mendatangkan cinta kasih, persaudaraan. Tetapi bila firman Tuhan, janji Tuhan, perintah Tuhan tidak dituruti, itu juga akan menjadi pedang yang akan mematikan, pedang yang akan menghukum, pedang yang akan memisahkan, dan sungguh-sungguh kekuatannya luar biasa bila tidak dipercayai. Alai daksaha do pitusi pangatusion ni si Musa, daksaha do pitusi panandayon ni si Musa taringot tu debata. Ito nahod debata do jalasai di padat do tu ibana na do nganakku doho dungi dijoma si Aaron lahu mangrupi ibana mah katai ala diboto hahurangan na hapena rumikot niat saturpuk tahun na perjulu idauta molo tabuat tungulu si ganopari pangoloyonido takas matai da sianon molodung olo hita pasahat totona ni debata buadalan na songon dia parturena atur honon ni debata hadui pangolion ido na parjolo ido bere kami narumikot dison alana molo debata na pasti dodonganan na hita janji Tuhan itu ya dan amin janji ni debata pada ni debata ingot do ibana molo ta parohan musei ayat na berikutna taida do disi naing bunuan ni debata si Musa na pajupang nasida alaniaha aladong naso dilahon si Musa perjanjian perpadanan ni bangsui doh debata ta jahadui di ayat-ayat na berikut rupani ima tadana dak kia lupa debata di padanna ima songot sada pertada rupani nahot do debata marningot sude badan na di padat tonna las imanian paingoton si Musa dina borhak peibana
menjauh bangsoi haruar marhite nama katai pasahato tona di bata tu Raja Parao di bata rap dohot ibana. Oma nanaing dohonon na upikir hami di terpuhon amanginang laho mangurupi hita di jamita partangyangan. Songon dia do pangoloyota di panjauan di debata laho patol hason baritana, laho patol hason tonana, laho patol hason uhumna, laho patol hason hatana hasitonganna nang pasu-pasuna. Di turpuk tahun narumikot huidahami pangoloyonido parjodo. Ay dangadok kita nasikop, dangadong na sempurna. Alai moludung olo hita debata patuduhon dalan. Jala debata patuduhon akka aha siulahota. Molo olo hita jala unduk laho mamaritahon hatana. Pasahaton tonana. Dilehon dutu hita huaso. Molo porsea hita jala molo uduk. Firman Tuhan itu sungguh-sungguh luar biasa. Dan firman itu memiliki kuasa dan kekuatan. Apabila kita sungguh-sungguh mau menyampaikan dan memberitakannya, maka Tuhan akan menunjukkan jalan, menunjukkan cara, dan memberikan kekuatan bagi kita supaya kita mampu mengatakan segala sesuatu yang benar tentang Dia, mengatakan firman-Nya, mengatakan hukum-Nya, dan melakukannya.